Go guys, we are here. Ganda guys, oh. Hindi pa kami nakakapasok sa loob. Let's go guys, let's go. Ay, nakikita. Ayun na. Sige, hindi na. Ito. I'm here. Yan, okay. Wow! Picture ka kay Shelly. Yan nga yun. Picturean mo yun si nanay. Okay, guys. Basta picture din tayo lahat, ha? Ito, ito. Sa kabila. Teka lang. Eh. Hindi kayo umuusok ko. Pwede pala tubig, oh. Umuusok ko. Uy, 9.5 yun. Umuusok. Tama daw lahat, tama daw. Umuusok ko. Umuusok.
guys. Oh. Ay. Ay, gusto ko mag-TikTok mamaya. TikTok na doon. Ay, na-try. Wow. Mami! Ganda. Ganda. Eh. Ay, so! Teka na, masaya na pala kayo. Pwede na yun. Pwede na yan. So yun guys, nandito na kami. Let's go. Ganda. So far. Splash Island. Ang ganda guys. Non-players, bawal kayo sa team up. Pipeline na to, magiging. Let's go. Let's go guys. Oh my god. So mamaya. Wait. I'm not yet dressed. I'm not yet dressed. Wait. And my phone will get wet. Higay! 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 On siya. Tawag ka na. Tawag ka na. Gusto niya pumunta dun eh. Di pa ako BS eh. Eh, nagbibideo pa ako. Maya-maya onte. Ligo para maligo na to. Oh. Kaya nga. Ikaw, Kuya Claire. Ganda. Kuya, hawakan mo ako! Kuya! Wait. Kuya! Wait lang, Gagi. Ako ka, kinakabahan ako. Pull! Pull! Babo, pull! Hawakan mo si Ethan. Billy. Ate, wait lang. Ayan na, Gagi. Ready? 3, 2, 1. Shit, ayan na. Ayan na. Ate, paano to? Wait. Wait lang po. Ate, pwede ba paligtad? Wait lang. Sa unahan po, sir. Sa unahan? Wait lang po. Shit guys, ayan na. Shit guys, ayan na. Wait lang guys. Guys, ayan na. Guys, ayan na. Let's go! Oh! Let's go! Woo! Oh my god! Oh! Oh my god! Oh my god! Let's go! Let's go! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Let's go! Sakto guys, hindi siya magbagal. Oh my god! Oh! Oh my god! Oh my god! Ah! Okay guys, next slide. Look at that drop, bitch. Ay, bawal pa lang. Let's go. You know. Look at that. Look at that. Oh my god. Ba't ka kasi nakaganyan? Eh, paano hindi nga pa? Ganito! Aray ko puta, wait. Ayan na, gags. Wait lang, wait lang. Doon ka, huwag kang lumikit, ma'am. Wait lang. Dito ka dito. Oh. Ha? Yan. Yan. Nasabihan ka na. Ayan na. Ayan na, gags. Lord! Lord! Mami,
Ay! Hindi! Ang bigat na, wala na. Uy! Uy! Ayun! Hawa ka! Sige! Diba sabi sa inyo mabibili... Ayun na! Ayan na! Ang bigat! Hindi ba ikaw na? Ayun na, kuya. Uy, gagi. Ay, saan tayo? Sa pa? Alright. May ayoko na. Wala ka na. Halika, isa pa daw! Ang ganda, no? Isa pa! Sa pa, sa pa, isa pa. Ang haba na rin. Mamaya na lang, afternoon. Ayun, oh. Tingin lang. Ayun, tika yung afternoon. May tut. Sa ano? Nasa bansa na dyan. Sa may lazy river na. Lazy, literal. Kaya mo muna pa. Oh, malo ka, magpahinga ka doon. Pagod, malala. Kaya 2:30. Sige, 2:30 yan. Baka. Baka na kita. Let's go. Yun nga guys, tapos na kami mag-slide. Kaya for now, nandito kami sa wave pool. And currently, wala pang bukas. Sabi daw mga 12 ang bukas. Kaya, ayun. Ayun. Kaya hanggang dito lang muna kami. Let's go! Let's go! Wait time!
kami dyan! Malunod ka! Wait lang. Sabi. Wala na. Mag-isa na lang ako. Tapos ako solo. Solo ka na. Pwede. Wait lang. Let's go. Let's go. Bing Bing! Bing Bing! Yan guys. Next slide. Hindi ka pwede si Alonso? Yan yung sinasabi ko sa yung madilim. Sa may gitna. Mikay, buhatin mo yung kami. Hindi ko kaya. O, nakabuhat na. Sa kabila. Dalawa kayo, yan. You will walk by yourself, di ba ate? Walk by yourself. I will want it though. Hawak kayo ni Tia muna. Tia, hawak kayo ni ano? Ha? Ping. Nahimutan guys. Ako. Paano wala kang partner si ano? Kare, pwede yan, kahit walang partner. Hindi, Kaming dalawa ni Jod. Ah. Antayin daw siya sa... Hindi ko lang kayo ano. Kumakain pa. Oo. Yan lang. Ito na. Sa may purple and yellow daw. Tayo. ayan no. Dito ka muna, Ping. Tingnan mo namin yan. Oo. Kain ka na. Negray. Dito po yan. Dito na lang kayo. Dito tayo sa gitna. Okay, dito na lang. Kasi yun lang. Sige po, sige po. Let's go. Bye, Tia. Ayan na. sabi sa inyo eh. Bye.
Ayan na. Bye guys. See you on the other side. See you on the other side. See you on the other. Ah! Oh my god! Ah! Hey guys! So that's the end for the vlog guys, and I hope you enjoyed this video. At ako'y mag-i-stream muna sa Lazy River. Ganda guys. So bye guys. See ya.